Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша вогӀийла, шеца къамел деш верг ву Дауд. Вайн даимна Warface ловза кӀордийна вай, цундела иштта кел-кел играшка хьуьйр ду, вай карах мел долу. ХӀинца вай хьовсуш долу игра цӀе Arma 2 ю, довзучун довзуш игра ду хӀара, ца довзучунна вайций цхьаьний довзур ду хӀара, Дала мукъ лахь. КхидӀа хӀокхунна хӀора денна ца яхахь, кӀез-кӀезиг видеош йохуш, на прохождение ловзахь хӀокхунах, я онлайн ловзахь, иштта ловза хьовсур ду вай хӀокху игра. Хаза игра ду хӀара, иза интернет чохь шуна гина а хир ду. Кхидолу играшка хьаьвсича, хӀокхунга ца кхочушдерг единственный цхьа игра ду, со дала ца ваьллехь, Battlefield. Аьлча хӀара цунга ца кхочушдерг Battlefield 4. Карта дуй, и ша доккха хилар дуй. ХӀинца шуна хьагуш ду, со дуьххьара чуволуш ма-хиллара долу сурт. ДӀа кега а деш, вайна хаьаш тӀера ловзур ду-кх вай. Со мел вовзучаьрга доккха салам-маршалла ду, Дала мукъ лахь. Ца вовзучаьрга а ду. ХӀара видеош аса иштта яхар бахьана юха карладоккхуш ала лаьа суна, вай къомах болу нах буй, царна бицбеллачарна, кегийчарна мотт хазар хир ду, керла дешнаш Ӏамар хир ду аьлла дуй. Иштта ният долуш дӀадолийна хӀума а ду хӀара, Дала мукъ лахь. ХӀара иштта чекхдер ду аьлла а хета суна. Аса хӀунда боху, юха а боху аса карладоккхуш. ГӀазкхийн мотт буьйцуш, ингалс мотт буьйцуш, Ӏарбойн мотт буьйцуш, дуккха-дуккха иштта играх лаьцна видеош ю иза интернет чохь, кхечу къомах болчеран. Царна подписаться а дина, церан играшка, церан маттега ладоьгӀуш, хьежа а хьоьжуш Ӏаш вай къомах болчеран бераш, къанбелларш, кегийнаш, ша берриш а бу. Цундела хӀара вай иштта Ӏалашо йолуш дӀадолийна хӀума а ду. Церан санна вай а иштта подписчикаш гулбалийта, дац шуна ахча даккхархьама. И дац шуна иштта сагатлуш эр ду-кх вай, Ӏа ца луш. Долийна хӀума ду-кх хӀара, Дала мукъ лахь. ХӀинца къамелца кхин ваха ца луш, сайн хьалхара даккхар дӀа а дерзийна, кхидӀа хӀокху игра тӀе доьрзур ду вай, Arma 2 олуш игра ду хӀара. Суна жимма хьалхо, аьлча цхьа шо хьалха, вай цхьа накъостийца ловзуш, вай иштта довзийтина игра ду хӀара. Steam чуьра скачать дина. Оцу хенахь хьуна хӀумма яла а ца езара, хӀинца-м ахча дала дезаш ду моьтту суна. ХӀинца хӀун дийр ду вай? ХӀара график шуна гуш ю, чӀогӀа хаза график ю хьуна. ТӀаккха карта, график карта чӀогӀа мел хилий, хьагуш долу сурт мел а хаза хуьлу. ДӀадуьйлур ду-кх вай хӀара кега а деш, ловза а ловзуш. Вайна хаза ца хетахь, Ӏадда а дуьтуш эр ду-кх вай. ХӀинца английский маттахь, ингалс маттахь ду хӀара. Дала мукъ лахь, тӀаьхьа йогӀучу ханна вай гӀазкхийн матте даккха а хьовсур ду, вай йиш елахьара, нохчийн матте доккхур дара вай, нохчийн матте хӀара даккхалур дац. Жимма кега доккху хӀинца хӀара. ХӀара single player, хӀара цхьа хетарехь, играх ловза дӀаволалуш йолу ю мультиплеер. ХӀун ю хьовсий вай мультиплеер? ХӀара йолларг хьо сервершна юкъа валлуш, кхечаьрца онлайн ловзалуш, нагахь санна хьан онлайн ловзалуш нисдина далахь. бохуш Ӏаш ву со. Иштта хӀокху онлайн ловзуш йолу серверш дӀахӀуттуш яра хӀокху, тӀаккха хӀара агӀо Ӏадбитта вай. ХӀинца хӀокхуьра юха а девлла. ХӀокхуьра юха а девлла. Хьалхалера чу дӀа хьадаьхки вай. Мультиплеер яра вай хӀинца хьаьвсинарг, хӀинца options, хӀорш настройкаш ю. ХӀокху ауди, радио го. Cannot fire. Радио цхьа жимма меллаша йоккхур ю вай. ХӀара запись дӀайолаелла, ас цхьа жимма кегийнера хӀара, бакъдерг ала деза. Сайна дицделла дела, цхьа жимма дага а доуьйтуш, ца йинера хӀокху записин, хӀокху видеон подготовка еш, иштта сайна интерес йолуш, ловза дагадеана дӀайолийна кегийнера ас. Кхин ловза а ца левзира со, хӀинца вай цхьаьний кегор ю аьлла Ӏаш ду-кх вай, да, ма дуй. Cannot fire. Эффекташ звукаш ас меллаша йохур ю. Меллаша йохур ю хӀорш, хӀунда аьлча запись ечарна, къамел дечарна новкъа хуьлу вай кхин башха къамел ца дахь. Cannot fire. Музыка ю, музыка. Cannot fire. Меллаша йохур ю вай. Cannot fire. Фон аьлла, скорее всего, хӀара вайн хьагуш долу, хьахезаш долу звук. Цхьаъ хир ю-кх вай маттахь фон, хӀара хьагуш долу фон ю. Аьлча гӀазкхийн маттахь. ХӀинца хӀара иштта ша ма-ярра Ӏадайитина, ловза дӀадуьйлалур ду вай. Ловза дуьйлалур ду. Контрол, контрол, хӀара кнопкашна Ӏа дӀахӀиттийна йолу настройкаш и контрол ю хӀара. ХӀара йолу вай хьийр яц, ша ма-ярра и вайн мегаш ю. Гамми опционс, хӀорш, хӀокху мотт хуьйцуш, субтитраш хуьйцуш, вайн дӀахуьйцуш йолу субтитраш хуьйцуш меттиг ю хӀара, вайн оьшуш яц, яц и. ХӀара ша ма-ярра Ӏадайитина, вай кхин даха ца луш, юха а девлла. Single player чу а девлла, на прохождение график муха ю хьожуш, иштта ловзур ду-кх вай, дуй? Ловзур ду. ДӀадоладой вай. Campaign. ХӀара ю. Campaign, хӀара, типа, дуьххьара Ӏамош хьуна иштта. И раздел ю бохуш ву со хӀара. Хьовсий вай хӀун до юкъахь. ДӀадолалуш сурт ша чӀогӀа хӀоттийна. Welcome to Operation Harvest Ring. Just a few miles to the north lies the small country of Chernarus, home to around 3 million native Chernarussians and some 800,000 ethnic Russian settlers. Нагахь санна видео хӀун комментарийшкахь кхидӀа иштта запись е аьлла язъяхьа, кхидӀа йогӀур ю. Нагахь санна ша Ӏаддитта олий, ца оьшу аьлла, вай Ӏаддитта ду. И видео. Вайна хьахезаш болу мотт схьахетарехь, румынский балахь, хорватский балахь мотт бу. Курва боху. Боху, цхьана герз ду. ХӀара ду сербашна, боснийчна юкъахь тӀом болу хан ю хӀара. Вай дӀа ма дийни. Ого, вайгахь пулемёт. Мап ю. Хьагерза бетташ. Вайш цхьаъ ву. ДогӀо хӀун до хьаьвсина вай хӀинца. Вайгахь йолу пулемёт, старый пулемёт. Старый пулемёт. Вайгахь. Оппала! Иза-м суна ца лиънехьара вуьйр вара, хӀунда аьлча иштта вступление ю хӀокху игра. Со хьалха чу ваьллачу хенахь иштта вийра со. Hey, wake up, Coops! Jeez, pay attention. 2009 год ду кху хьагойтуш. Home to around 3 million native Chernarussians and some 800,000 ethnic Russian settlers. They are not the best of friends. Корабль хӀо хин кем ду я? This may come as news, but thankfully you're not all like me. Gentlemen, we are going to war. Командир волчу ду. О, иштта дог ойла хьалайоккхуш, тӀаьхьахӀиттина болу кӀенташна командир. ХӀара шуна хьамагар американцаш даьккхина игра ду. Форманаш гуш ду шуна. Яри долу играш дукха дерг, бусулба нахана дуьхьал даха буьйлабелла уьш. Хьалха. You and your men had better follow me. We've got work to do. Sir. Хьалха вьетнамчашна дуьхьал хилла дукха дерг кинош, мультфильмаш, хӀинца гӀо диканиг ша дуьйцур ду аьлла. ДӀадуьгуш ду-кх вай. Вай командир волчу тӀе ду. Диканиг ша хьоьхур ду шуна, шайн тӀаьхьа хьадуьйла аьлла. Now it's going to be hard to distinguish between enemy, ally, and civilian. You Sandy Crack boys should be used to that by now. But I want to make one thing very, very clear. Shoot a civilian during my operation, and I'll have you court-martialed before the barrel has cooled. Understood? Там дийца воллу шуна, кӀентий. Хала долуш шуна. КӀентий, олу ас дукха дерг сайн запись ю-кх, вай канал тӀе подписаться дина. Miles, you and I will go over this in detail later, but I want to sketch it out with your men before that. Okay, roll the slides. Well, the whole damn country is in chaos, boys. It was hoped the MEU presence would deter an all-out war, but since we shipped out, the situation has actually gone downhill. We're now facing balls-out conventional civil warfare, so listen up. An estimated 12,000 strong force of the Chernarus Red Star movement, the Chedaki, as the locals call them, have seized control of key areas all over northeastern Chernarus. Take a look at the photo here. Note the star symbol. Check out this group. The guy in the middle is Akula Lopatev, means shark. Along with his henchmen here, they terrorize and torture Chernarussian civilians. If you happen to meet them, report the contact immediately. We want those men alive, if possible. What's left of the loyalist Chernarussian Defense Force is holed up in Zelenogorsk and its surroundings. If we don't step in now, there may not be anyone left to help. Operation Harvest Red will retake key areas and reestablish CDF control. Force Recon, yourselves included, will lead the attack ahead of the battalion landing team. For you, Razor, that means neutralizing a key radio installation just outside the village of Pusta in the early hours of tomorrow morning. We think it coordinates enemy coastal defenses. After helo insertion by Star Force 21 north of your target, you will reconnoiter the outskirts of the village, find out exactly where the comm center is, and broadcast its position to Hazard 3, who will execute an airstrike. You will then provide BDA, withdraw, and stand by for orders. Gentlemen, make no mistake. This conflict has the potential to destabilize the entire ex-Soviet bloc. We need to intervene now to prevent this crisis escalating any further. Any questions? Уьш къамел дина бевлира хӀинца вай, товар Ӏадийцарехь, тренировка деш ду, хӀокху меттехь неӀаре ара а даьлла, опа. ХӀара неӀ ас дӀайиллина ю. ду. Хьала гӀоттуш ду. Берш бу. Музыка муьлш яьккхинера, ма ца вала, элементарно. ДогӀу сразу. Хаза гуш ду, дуй. Мича ван веза? Ай. О, дьявол, дьявол, что я, китайцы, дьявол, дьявол. Оф, фая, ма дика ду, музыка дӀаяьлла. Со са кхачийна. Мича ван веза со? Яздинарг хӀун ду ма ца хаьа вайна. Хьажа хӀокху ло деца валла. И играш чохь суна ца дезарг хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца хьажал хӀокху йолу дехьа вала волу везаш вара-кх со. И цхьа и хӀуманаш дац. Цара чӀогӀа играх дог йоккху, хӀунда аьлча чӀогӀа цхьа нереально хуьлу иза дац. Цига дехьа а ваьлла, цигахь хӀун дан деза хуур дара суна. ХӀинца хӀокхунна тӀе а вахана, хӀун ву, хӀума а олий хьажа. А, офицер ву. ХӀокхунна цига къамел де боху суна. I'd like to take out some birds. Къамел де. No problem, sir. Grab a shotgun, stand in the yellow area, and just give me the pull signal. Со мича ваха веза? Дарий ахьа боху со, цхьа а проблема яц, сэр, боху. ХӀинца кхидӀа хӀума ца хаьа вайна. ТӀаккха? А, знак хӀуттий? Цхьана корта дӀахьежош ву хӀокху дӀавоьдуш ву со иза. Опа, вай Ӏийна меттиг ю иза. Дуьххьара дӀадуьйлучарна догуш чу дахарий вай? Дахара. Pull me a few skeets. Yes, sir. You know what to do. Хьо вуй хабарш деш? Hello, Sergeant. Do you mind if I get a little practice here? Not at all, sir. Just take the rifle and step into the yellow area here on the floor. Маршалла ду хьоьга, сержант. Со оккхе практике веана вара, ас хӀун дан деза хаьий хьуна аьлла, хаьттина моьтту ас. Иштта, догӀехь болу кӀенташна тӀе а гӀой, цара дийриг де боху схьахетарехь. Цара дийриг-м дийр дара ас, со дехьа валлахьара. Ца валла, ца валла. Кеман чу валлой со. Кеман чу со валло. Аха, со да, да. Лами мамо. Але циге ца валло. Иштта хӀумаш хье волуьйту кхо цхьана играх ловзуш. Волуьйту, я? Шуна хилла хир ду кхе, дуй? Дукха играш тӀехь ду кхе, мича ваха веза ца хууш. ХӀун дан деза ца хууш. Что вай хьовсий вай шу деш? ХӀара валлай чу недовольный, реза воцуш еш ма вуй. Суна, со школехь волу хан дагиира суна, шкича. Цхьа Ӏуьйранца муха хилар, кӀадделла а дош, физкультура урокехь. Цхьа хӀума ше аьлла дӀахӀиттийча. Дог ца дохуш, хӀун дан деза ца хууш, дийцча цхьацца верг ца кхеташ. Иштта хиларх. Hey, keep your firearm pointing down the range. Иштта тхуна тӀе а даьхкина догахь дара-кх вай хьалхо. Aim at the targets. Тхунгара иштта оккхера цхьацца This is your final warning. Do that again, and we're done here. ХӀинца окху герз тоха дезаш хьал ду-кх вай хьахетарехь. Нийса тоха Ӏемаш. Нийсал тоха Ӏемаш, аларий иза? Not good. You missed. Опа, дика ца туьйху. Bad shot, dude. Я тхуна реза вац шен бен. Good shot. О, дика туьйху, good. Давай, давай. Okay, no problem. Опа. Come back whenever you want. Меж дала са герз. Туьйсу кхи. Ничего нет. А, есть он. Looks to me like you're ready for some training. Tell me what you want to try. Okay, no problem. Come back whenever you want. Дика тоьхна боху цо, хӀинца хӀара герз. ХӀу, хӀу. ХӀара герз. Цхьа мотор-м бу. ХӀара вай русифицировать ца дахь вайн иштта хи дӀа ловза хала хир ду, хӀунда аьлча яздинарг чӀогӀа цхьаьтташ вай ца кхеташ ду. Вайн цхьа а бехк болуш хӀума дац, даций? Looks to me like you're ready for some training. Tell me what you want to try. А, дика туьйра хьо, кхин герз тоха ца Okay, no problem. Come back whenever you want. Юха, хьо хьан виъначу дӀагӀо боху, цу цхьана гӀо боху. ЧӀогӀа меллаша воьдуш вара ас, ца чехка вайтина. Дехьавала. Ца волу. Ца волу. Герз хийцало вайн. Вай герз муха тоьхна хьовш, отметкаш. И хьовсий вай. Яц, яц, яц. И хӀумма дац. ХӀорд. Хьажа гуш бу. Хилам сийна хила безара, безари. Безар. ХӀинца вай ду вертолёт дохчу дожди бохуш ву-кх. А? Looks to me like you're ready for some training. Tell me what you want to try. Ас вега ладугӀуш вац хьо боху. Хьайга де аьлларг хӀунда ца до? I'll try the single shot setting. Okay, single shots can be fun. This is normal training. You should breeze through it. Try to hit the targets as they pop up. The order is random. They'll stay up for 3 seconds each, so be ready. Now. Aim at the targets, dumbass. Okay, no problem. Come back whenever you want. Опа, ма цхьа ма иза. Ой, карий вайн, опа. Let's see what this baby can do. Карий вайн, кӀентий, карий. Бехк ма билла шайн оццул дукха хан яьнна. Иштта цхьаьний Ӏемаш ма ду вай, дуй? ТӀаккха Ӏемчул тӀаьхьа вай кхин дика ловзур ду. ХӀинца соьгахь Винчестер ю. ХӀара йолу Warface игра чохь медикехь хуьлуш йолу Винчестер ю, цуьнан цӀе хӀун яра, дагайогӀуй суна, ца йогӀу. Шайн родной хилар-кх цуьнгахь. Цара мича войъеш, схьагайта аса, прицельный. Оу, дӀаели суна. Чё? Тхуна бухкур дац, иштта дӀагӀур ду вай. Ох, ой. Вадам ца вадар. ХӀокху ма бу цхьа кӀентий. Шу деш бу. Hey, Coops, what's up? Hey, Maddox, what's the word? Shafto tells me I've got the pleasure of your company for the flight in. Is that right? So I hear. Only a few hours now, huh? You nervous? I'm shitting it. Want to hang here and shoot the breeze some? Your team cool with that? Ам дуьйцуш вон, вуй хӀума дуьйцуш валахь. ХӀун хилла боху, амма волавелла. Алла, суна-м ца, айса хӀун дан деза ца хууш, волавелла ву-кх со. Цхьа хӀума элар моьттуш ву-кх со. Nah, I got stuff to do. Catch you later. ХӀокхахь собар де боху, хӀинца дӀагӀур ду вай боху, схьахетар. Иштта боху цо. Мича гӀур ду вайна ца. Ай. ХӀун деш ву? Eager to see some action? Nice to see you, Sarge. Ва, иза вайна реза вац, слушай. Eager to see some action? Айгъи токкхир, со командир ву бохуш, аш ца. Куро дог ойла йолуш ву, нагӀур со хьуна ле. ДӀадовла. Шу со Ӏамо гӀерташ дац. Пилот вара соьга цхьа хӀума дуьйцур долуш. Во. Move. ХӀинца цхьа хӀума хила долу хьуна. Практика еш ду боху вай. Угу. Вертолёт. А, хӀара дара-кх боху, дӀагӀур ду вай. Дарий? Цхьана доьдуш хила ду шуна. Буьйсий хила. ХӀорш буьйсий боху, янтий бу. Мича дуьйцу ца хаьа. Ӏаьржа. Буьйсий ма дац. Цхьана хьакхаьчча вай гӀар ма елаш, кӀентий. Угу. Карти тӀехь меттехь цхьана ду вай. This is Star Force 21. ETA, 3 minutes. Guys, I've taken a little detour. Low through some foothills. Good contours. Should keep us off the radar. They won't even know we're here. Great. Thanks, Maddox. Okay, you've all had time to go over that briefing by now. Any questions? What's the terrain like down there, sir? Sykes, how's it looking? Pretty rough in places, Miles. Biz is okay. You seeing any movement? Nothing so far. We should be on a clear route in. Remember, we're keeping this under wraps for now. The longer we can stay unseen, the better. When we get to Pusta, I want tight radio discipline. Remember your battle drills, stay calm. This is a backwater, and these guys aren't expecting company. Let's keep the initiative. Now, which of you lucky mules do I get to lug the laser designator? Not me. That thing weighs a ton. Yeah, but spotting targets for the flyboys is a fucking blast. Gimme, gimme, gimme. Knows woods, Oh, yeah? There's more in here, too. Okay, guys, 1 minute. Prep for landing. Buckle up, ladies. Randy, you, Rodriguez, and O'Hara are on the perimeter when the bird's down. I want to go over this one more time with the troops on the ground. Hey! I'm getting a lot of backwash here. Sorry, guys, landing in this clearing is kinda twitchy. Don't worry, I'll get her down. All right, guys, this is it. Touchdown in the war zone. Standing by. Time check. The invasion begins at 0600, whether we're ready or not. We've got to nail the combination before then. All to that tree. Командир, тӀаьхьа дӀадахийта. ЧӀогӀа бой хила тарлуш ю шуна, кӀентий. Гуш хӀума дац. Дац и? Точно, витени яц. Охо! Дера юкъ, кӀентий, дӀадовла хӀинца. ХӀинца мухӀал дара, а? Хьавал хьо. Хьо мича воьду? Нийса дӀагӀо хӀай, командир. Со хӀунда ца гӀаьжна аша, командир, а? ХӀунда тӀаьхьа ваха веза ахьа? Хьанна дӀавоьжуш, дӀавоьжуш. Иццахь сохранение игры яра. Во. Цхьана точке хьакхечи, тхо кхача дезаш. Okay, this is the rally point. Everyone on me. What the hell's the matter with you? Ah, just give me a sec here, Miles. My undies are chopping me in two here. Give me a minute. Ah, for crying out loud. Hey, better now than later, right? Battle Mate, this is Razor. Message, over. Вай контрольный точка йоккха. Razor, this is Battle Mage. Go ahead, over. Остальное подкрепление, бо, man. Battle Mage, we're at Keyhole, beginning our sweep. Out. Pusta is just over there. I'm staying here on overwatch. The rest of you, I want a clean, quiet sweep of the village. Get in, get close, get me good visual confirmation of the comm station. I want solid eyes on, people. No guesswork. You've got it. Call in, and I'll report back to the brass. Copy? Gotcha. All right, move out. ДӀасадовдуш, дӀасадовдуш ду тхо. Типа операция, да? Дуги дӀадахьа дезаш ду. Хьажа, кӀант, хьажа, дӀавуьжуш операция ши. ДӀадовла, дӀадовла, соьца болу кӀентий чӀогӀа тӀах аьлла болуш хир ду ваша. И чехка ца луш, ва дика яа миъна. ОхьатоӀуш, хьалатоӀуш. Хьалуш, хьалагӀоттуш. Ду цӀа дац, и тӀелатта деза моьтту суна тхо. ТӀелатта деза хир ду тхо, дуй. Цхьа жимма вожа хӀума ца дахь. Трактор ма ю догахь лаьтташ. ХӀума гой хьуна? ХӀун ду цу? Всё чисто, чисто, кӀентий, хьадуьйла, хьадуьйла. Хьадовла, аша дукха дӀасахьийзайо. Вай дӀадевдда чӀагӀо ду. Ачун цхьаъ а вац вайн. Ярам таш вац, герз таш. Опа. Хабаршан дукха хеш. Уккхалар вала иза веза. Men to our front, far. Ункон. Тихо. Скрываемся, во. Впереди кто-то говорит, разговаривает. Front, 200 meters, man. 200 метров, Вена. Man to our front, far. ХӀун дан дезаш ду? Вай, так, Доги дӀакхача дезаш ду. ДӀакхачалур дарий те вай? Гучу ца довлуш. Вайга М16 ю. 30 патрон бу, пхиъ нохчийн маттахь рожоке хӀун олу магазинах? ГӀап олу олий? Пхи гӀап ю вайга. Шу дуьйлам дуьйлар ду. Contact! И хӀора гӀап чохь 30 патрон бу. Дела. Оп. Three, five. Engage that. Цхьаъ гучувели, 150 метров генахь. Опасно. Target that. Engaging. Engaging. Copy. I'm on him. Оп, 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 оп. Герз тухуш ма ву. Two. Engage that. Man. Вай нуккхера метта ца довлуш, хьатӀара гӀоле ду. ДагӀам ицце дӀадаха дезаш ду вай, дуй? Смысле беш мичахь? Ица догахь ву. ХӀокхахь со сой вуй. О. Уьш дитташ тӀехьа бу вайн, уьш гуш бац цундела. ДӀавижа лойла. ДӀавижа. ДӀа ма вижа со. Four. Two. Target that. Герз тухуш ду шуна. ДӀа тӀе а вели. Текхаш дӀаваха иза. ТӀаккха вай я текхар ду тӀаккха. Дуй? Текхар ду. ЦӀа тӀехьа вели, велин. Three. Target that. Вели. 09111 4. Enemy man. Окх керта болу моьтту суна, шорта. ГӀарош. 09114. Enemy man. Опала. 3, 4. Engage that man. Engaging target. Going weapons hot. Кертахь цхьана хӀума тухуш ю моьтту суна. ХӀара хьахетара мостагӀий керта. 0, 9, 1, 1, 1, 5. Enemy man. 2, 9. Engage that man. Йо. 0, 9, 1, 1, 1, 4. Enemy officer. 0, 9, 1, 1, 1, 5. Man. Охо, аса. 0, 9, 1, 1, 5. Enemy man. Miles, I got some kind of hostage being held here. 0, 9, 1, 1, 1, 5. Enemy officer. Copy. What's the situation, Marine? Think you can extract them? 3. Engage that. Хьайийта боху. Муха ситуация? Scratch one. Ситуация пока кхин хала яц. Всё под контролем ду-кх, дуй? Ду, хӀокху чу цхьаъ вахана вара шуна. И вай дӀа ца ваккха, цо вай тӀехьа тоьхна дӀадохур ду. Хьан куст юкъа йолу ца вала. И ма дара аш верг до игра дӀадолучун аьлла. Should be safe now. Мича вахара? Хьо цхьаъ воьлхуш хьуна. О. Contact! Man, 50 meters from me to the south. I don't think so, sir. Could cause a fuss down here. 0, 9, 1, 1, 1, 5. Man. Copy. Can't be helped, Marine. Forget it. Proceed to the target. Over. Copy, sir. Out. Хьан дуьйла боху, ша кхойкхуш ву-кх ас уьш. Enemy fire! Оп! Enemy fire, то. Two. Target that man. Открываю огонь, бачу, да. Ваккха уьш вара. Хьан ваьккхирий вай? Хьан ваьккхира? Со заложникашца хабар дийцар дарий те? Валлахь. Oscar Mike. Clear. Oscar Mike. Связь вуй хьо, хезий хьо? Contact. Two. Target that. 0, 9, 1, 1, 1, 4. Enemy man. Берриш дӀа ца баьхча, миссия дӀаерина моьттуш вац. Делахь вай хӀара видеош бовш болчарна хьажа дог доуьйтуш. Ма дӀавала! Corpsman! Five. Heal. Spec Op. Roger. 0, 9, 1, 1, 1, 4. Enemy man. Да, ца вала. Negative. Герз туьйхира цо суна. Ва, кхин а ца вала. Хьавола, медик. О. Вала, вала, че. Three. Engage that. Going weapons hot. Вала, со лечить ю, хьавола. Ма гӀалвеш ву цо са. Валай. Лечить ца ван хьалагӀатталур вац. Со гал ца ваьлла, гӀаттам ца ван мац. ГӀатталуш вац хӀума тӀе таьӀчи. ХӀокхахь иштта сацайо ас тахана вайна хьовса лерина йолу Arma 2 олуш йолу играх лаьцна стрим, видео. Хьовсам, баркалла шуна, кӀентий. Вай нагахь санна вайна хӀара хазахетахь, кхидӀа запись йохур ю, хӀара игра чекхдаккха хьовсур ду вай. Fine. Engage that man. Оьрсийн маттахь аьлча, подчёркиваю, вай кархдалахь, вай дог дала. Шуьца къамел деш верг вара Дауд. Хьовсам, баркалла шуна. Гур ду вай Дала мукъ лахь кхин тӀаьхьа йогӀуш йолу видео. ХӀокхахь суна герз кхетта, со цара вевий, видео дӀаерзо мегар ду иза, дуй. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏадика йойла.